So according to your understanding, according to your imagination, so what is classification paragraph? Classification paragraph. Yes, what is classification paragraph? What does it mean? Hello? What is classification paragraph according to your understanding? You know, classificate is a verb and classification is noun. Okay? If the student, you cannot answer my question, so when it talks about the classification paragraph, we refer to those paragraphs that we have to write with the class, with the categories. You have to divide into parts. For example, if you want to talk about boy and girl, you have to divide two parts or two classifications. The first one you have to write about boy, and the second you have to write about girl. So this is we call classification paragraph. Classification paragraph, we have to describe or we have to write just only or divide something in two parts or three parts according to your ideas, according to your writings. Okay. So now we remove to next. This is a definition of classification paragraph. When we talk about classification paragraph, we separate or divide idea into specific categories. Okay, specific categories. Sometimes you can divide into parts. Sometimes you can divide in 3. Sometimes you can divide in 4, according to your ideas, according to your opinions. Okay. And one more thing, it gives a distinguish or identifying characteristics of something through specific details and example. Sometimes classification paragraph, they will guide you the characteristics of something that you have to divide, that you have to separate. But what you divide and what you separate with the specifics. Example or with specific it's meaning with the specifics, some things that you want to describe and what that you want to write in your classification paragraph. Okay. And when we talk about the classification paragraph, it has the following features. So the first one, you have to focus on the thing being classified. For example, when we talk about a classification paragraph, you have to divide all those things, all those ideas into parts from the two parts. Okay, but for your part, each part, you have to write with the specific things. And different groups. This is the feature of the classification paragraph. Different groups. Sometimes you have to divide it into different. Group A, different from group B. Okay, so all the things you have to write with a difference. And distinct category with no overlap. Okay, distinct category with no overlap. So it means that whatever you separate the activity or the thing into the specific category or specific part. So you have to divide it with the specific ones that you want to write, that you want to describe in your classification paragraph. And description. Description means you describe. But describe what? What is the specifics and what is the unclear and what is this group is different from the other group. So this is you have to describe, you have to divide it into parts. For example, like if you want to write about boy and girl,
you have to find some things what are different and find some things what are similar and find the other things what are the same. So you have to write all those things with the 2 or 3 or 4 categories of the classification paragraph. And the last one, this is the last feature of classification paragraph. You have to identify characteristics. Okay. Sometimes you have to focus on the characteristic of the classification paragraph as well. Characteristic in the paragraph, you have to mention that all those your classification paragraph, what is the special things, what is the specific idea that you have to clarify. Okay, so there are 5 parts, there are 5 features of the classification paragraph that you have to note it with about this one. Okay, in our language. នៅពេលដែលយើងនិយាយទៅដល់ classification paragraph គឺយើងចង់បែងចែកគំនិតចាប់ពី2ឡើងទៅប៉ុន្តែគំនិតចាប់ពី2ឡើងទៅហ្នឹងគឺគំនិតហ្នឹងគឺច្បាស់លាស់មានន័យថាយើងត្រូវបែងចែកវាឲ្យមានលក្ខណៈច្បាស់លាស់មួយទៀត classification paragraph ហ្នឹងក៏បានផ្ដល់លក្ខណៈមួយជាក់លាក់ទៅលើអីទៅលើគំនិតឬក៏ទៅលើអ្វីមួយដែលវាមានលក្ខណៈជាលក្ខណៈដែលបរិយាយបែបវែងឬក៏ឲ្យជាឧទាហរណ៍ដើម្បីបញ្ជាក់ទៅលើគំនិតហ្នឹងឲ្យកាន់តែច្បាស់បន្ថែមទៀតបាទណាឧទាហរណ៍បើសិនជាប្រធានបទរបស់យើងគេឲ្យយើងទៅសេតាក់ទងជាមួយនឹងក្មេងប្រុសហើយនិងក្មេងស្រីបាទអញ្ចឹងយើងចាប់បានបែងចែកយើងនិយាយក្មេងប្រុសមួយផ្នែកមកនិយាយក្មេងស្រីមួយផ្នែកមកក្មេងប្រុសយើងធ្វើម៉េចបានសម្គាល់គាត់ថាជាក្មេងប្រុសជាគេនិយាយទៅយើងអាចថាសម្គាល់ដោយសារសក់គាត់ខ្លីបាទដោយសារសក់គាត់ខ្លីហើយសម្លេងរបស់គាត់គឺរបៀបកឡធំណាអាហ្នឹងហើយឲ្យឧទាហរណ៍អ្វីដែលយើងបញ្យល់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយគឺជាអ្វីដែលយើងគ្រប់គ្រងទៅលើអាចចំណុចបុរសឬក្មេងប្រុសដែលយើងនិយាយហ្នឹងបាទមែនទេអទី2យើងបែរផ្នែកទី2គឺយើងនិយាយអំពីតាក់ទងនឹងក្មេងស្រីបាទយើងសម្គាល់អាម៉េចលក្ខណៈពិសេសយ៉ាងម៉េចដែលយើងសម្គាល់ថាជាក្មេងស្រីទី1ដោយសារគាត់មានសក់វែងឧទាហរណ៍ហើយសម្លេងរបស់គាត់បែបតិចខ្សោណាថ្នមណាអាហ្នឹងហើយគឺជាលក្ខណៈសម្គាល់គឺជាឧទាហរណ៍មួយដែលយើងសម្គាល់ថាជាមនុស្សស្រីអញ្ចឹងកាលណាយើងបែងចែកក្មេងប្រុសនិយាយផ្សេងក្មេងស្រីនិយាយផ្សេងអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថា classification paragraph តើមែនទេហើយលក្ខណៈពិសេសរបស់ classification paragraph ដែលយើងត្រូវកត់សម្គាល់ទី1គឺវាបានបែងចែករបស់ហ្នឹងជា2ចាប់ពី2ឡើងទៅវាអាច2អាច3យ៉ាងទៅណាបាទហើយទី2លក្ខណៈពិសេសរបស់វាគឺក្រុមនីមួយមានលក្ខណៈខុសគ្នាបើសិនយើងនិយាយអំពីក្មេងប្រុសយើងហើយនឹងក្មេងស្រីយើងត្រូវប្រៀបធៀបទៅតាមលក្ខណៈពិសេសរបស់មនុស្សទាំងពីរហ្នឹងគឺខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចប្រហែលទេទី3បាទយើងត្រូវតែបែងចែកចំណុចនីមួយហ្នឹងគឺឲ្យមានភាពជាក់លាក់ប៉ុន្តែការភាពជាក់លាក់របស់យើងហ្នឹងគឺអត់ឲ្យហួសដែនកំណត់ទេមានន័យថាបើសិនយើងនិយាយអំពីតែក្មេងប្រុសក្មេងស្រីយើងអាចទៅនិយាយជាមនុស្សខ្ទើយបានទេប្រហែលទេបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវតែនិយាយអំពីលក្ខណៈឬក៏ចំណុចពិសេសឬក៏ជាឧទាហរណ៍មួយដែលតាក់ទងជាមួយនឹងអ្វីដែលយើងបាន plan ហ្នឹងមួយទៀតយើងអាចនិយាយថា classification paragraph គឺយើងនិយាយអំពីការពិពណ៌នាបាទឧបមាថាគេឲ្យនិយាយអំពីក្មេងប្រុសយើងត្រូវពិពណ៌នាអំពីក្មេងប្រុសហ្នឹងដែរតើក្មេងប្រុសយ៉ាងម៉េចសក់គាត់ខ្លីសម្លេងរបស់គាត់កឡធំបាទណាបាទគាត់អាចធ្វើកិច្ចការធ្ងន់បានអញ្ចឹងក្មេងសម្លេងកឡធំបាទសក់គាត់ខ្លីឬគាត់អាចធ្វើការធ្ងន់បានអញ្ចឹងអាហ្នឹងហើយគឺជា description ដែលយើងត្រូវប្រើនៅក្នុង classification paragraph ប៉ុន្តែ description នេះគឺអត់ច្រឡំជាមួយ descriptive paragraph ទេណាតើណាអត់ច្រឡំគ្នាអានេះមានន័យថាយើងគ្រាន់តែរៀបរាប់ប៉ុន្តែរៀបរាប់តាក់ទងជាមួយនឹងអ្វីដែលយើងបានបែងចែកថាក្មេងប្រុសផ្សេងក្មេងស្រីផ្សេងហ្នឹងតើមែនទេហើយមួយទៀតយើងត្រូវតែប្រាប់អំពី identify the characteristics of the classification paragraph ចឹងលក្ខណៈពិសេសចុងក្រោយរបស់ classification paragraph គឺយើងត្រូវកត់សម្គាល់ថាតើលក្ខណៈណាជាលក្ខណៈពិសេសឧបមាថាយើងសម្គាល់ថាជាក្មេងប្រុសបានយើងលក្ខណៈពិសេសរបស់ក្មេងប្រុសនៅកន្លែងណាឧបមាថា
ខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាដូចលក្ខណៈសម្ភារច្រើនគេនិយាយភាគច្រើនភាគច្រើនក្មេងប្រុសគឺមានសក់ខ្លីអត់ដូចក្មេងស្រីទេហើយលក្ខណៈពិសេសសម្គាល់របស់ក្មេងស្រីយ៉ាងម៉េចភាគច្រើនក្មេងស្រីគាត់មានសក់វែងអីចឹងទៅអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងចាត់ទុកថាជាចំណុចមួយដែលយើងសម្គាល់លក្ខណៈពិសេសរបស់គាត់តើបានទេតើចឹងអានេះគឺជា definition this is the definition and the features of the classification paragraph that you have to notice by yourself okay so any question please raise your question លោកគ្រូ yes classify ហ្នឹងខុសគ្នាជាមួយ comparative មិនទៅលោកគ្រូ okay good question classification paragraph copy comparison paragraph យ៉ាងម៉េច compare គឺយើងឲ្យវាទៅលើចំណុចដូចចំណុចស្តៀងហើយនឹងចំណុចខុសគ្នាគេផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ3ហ្នឹងឯងប៉ុន្តែសម្រាប់ classification paragraph គឺយើងអត់ focus ទៅលើ3ហ្នឹងឯងបាទណាគឺយើង focus តែទៅលើថ្នាក់ឬក៏ផ្នែកឬក៏ជាគេហៅថាការបែងចែកជាកម្រិតនៃអ្វីមួយអាចជាគំនិតអាចជាវត្ថុឬក៏អាចជាមនុស្សអីចឹងទៅឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំឧទាហរណ៍អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ថា boy and girl គឺខ្ញុំបែងចែកពីរហ៎អញ្ចឹងទី1បងអូនត្រូវបែងចែកនិយាយអំពី boy សិនបងអូនពីរនោះបងអូនចង់និយាយមួយណាមុនក៏បាននិយាយក្មេងស្រីមុនក៏បានក្មេងប្រុសមុនក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងអូនត្រូវនិយាយឲ្យបែងចែកទី1បងអូនដាក់ first មក boy តែ boy យ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងយើងអត់មានប្រៀបធៀបគ្នាគាត់យើងបែងចែកគ្នាអត់មានប្រៀបធៀបគ្នាទេអត់មានប្រៀបធៀបរលក្ខណៈស្តៀងឬក៏លក្ខណៈខុសឬក៏លក្ខណៈដូចគ្នាទេអានេះគាត់តែយើងបែងចែកជាកម្រិតណា category មានការបែងចែកវាជាផ្នែកមានផ្នែកបុរសផ្សេងទៅផ្នែកស្ត្រីផ្សេងដូចក្រុមយើងណាដូចខ្ញុំដាក់ assignment ឲ្យធ្វើទៀតខ្ញុំយក assignment ណា assignment របស់យើងមានប្រហែល group 5 group ឃើញទេអត់ group 1គឺគេនិយាយពីអីគេ group 2និយាយពីអីគេ group C និយាយពីអីគេ group 4និយាយពីអីគេ group 5និយាយពីអីគេឃើញទេចាអាហ្នឹងខ្ញុំបែងចែកជាកម្រិតជាផ្នែកជា group អញ្ចឹងអាហ្នឹងឲ្យគេឲ្យឈ្មោះថា classification paragraph ខ្ញុំឆ្លើយសំណួរបងប្អូនណាបាទលោកគ្រូច្បាស់ហើយច្បាស់លោកគ្រូបាទបងអូនគាត់តែចាំថាចេះខ្ញុំនិយាយម្ដងហើយម្ដងទៀតថាកាលណាយើងនិយាយពី comparison paragraph យើងផ្ដោតទៅសំខាន់ទៅលើ3ឯងទី1លក្ខណៈខុសគ្នាទី2លក្ខណៈស្តៀងគ្នាទី3លក្ខណៈដូចចាំតែប៉ុណ្្នឹងទៅបានណាអាហ្នឹងគេ comparison paragraph ប៉ុន្តែ classification paragraph we refer only the specific category of people or thing or idea ចឹងកាលណាយើងនិយាយអំពី classification paragraph គឺយើងចង់បែងចែកផ្នែកនៃអ្វីមួយអាចអ្វីមួយអាចជាមនុស្សអាចជាគំនិតឬក៏អាចជាវត្ថុដូចខ្ញុំឧទាហរណ៍បងអូនមើលមិនអញ្ចឹងឃើញទេ boy and girl អញ្ចឹងបងអូនត្រូវបានបែងចែកជាពីរមកអូននិយាយតែបរិសុទ្ធនិយាយតែក្មេងប្រុសផ្សេងមកនិយាយក្មេងស្រីផ្សេងមកអានោះយើងមានរកពីលក្ខណៈដូចលក្ខណៈខុសគ្នាហើយលក្ខណៈស្តៀងគ្នាគឺយើងឃើញនិយាយមួយផ្នែកតើណាហើយគ្រាន់តែលក្ខណៈពិសេសដែលគេសម្គាល់ថាជាលក្ខណៈ classification paragraph បានលុះត្រាតែមានការបែងចែកគ្នាហើយក្រុមរបស់វាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចភេទប្រុសមិនក្មេងប្រុសមិនភេទប្រុសក្មេងស្រីមិនភេទស្រីមែនទេចាស់នឹងលក្ខណៈខុសគ្នាណាបាទប៉ុន្តែខុសគ្នាភេទណាបាទទី2យើងត្រូវតែទី3យើងត្រូវតែបែងចែកអ្វីដែលយើងបែងចែកហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែពន្យល់ឲ្យមានលក្ខណៈ specific ទៅលើអាហ្នឹងណាមានន័យថាក្មេងប្រុសយើងសម្គាល់ទៅលើអីខ្លះបាទក្មេងស្រីយើងសម្គាល់ទៅលើអីខ្លះអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែយើងអត់ប្រៀបធៀបគ្នាទេណាបាទទី3យើងពណ៌នាហៅក្មេងប្រុសមានអីខ្លះមានសក់ខ្លីអញ្ចឹងទៅសម្លេងរបស់គាត់គីឡូអញ្ចឹងទៅយើងរៀបរាប់មកនៅហ្នឹងហើយទី3យើងត្រូវតែសម្គាល់លក្ខណៈពិសេសអីមួយអាច1អាច2អាច3អញ្ចឹងមកហើយក្មេងប្រុសជាធម្មតាគឺមានសក់ខ្លីហើយគាត់ចូលចិត្តធ្វើការធ្ងន់អីអញ្ចឹងទៅឃើញទេបាទអាហ្នឹងហើយគឺជាលក្ខណៈសម្គាល់ដែលយើងចាត់ទុកថាជា classification paragraph តើណាណា Again a classification paragraph can be used to do the following បាទអញ្ចឹងគេថាគេសម្គាល់ថា classification paragraph បានគឺត្រូវបានគេប្រើដូចខាងក្រោមទី1 show the different types of
different types or category of something អញ្ចឹងគេសម្គាល់លក្ខណៈ classification paragraph បានគឺយើងប្រើជាលក្ខណៈទី1ខុសគ្នាប៉ុន្តែខុសគ្នាអាចជាប្រភេទឃើញទេដូចខ្ញុំនិយាយក្មេងប្រុសក្មេងស្រីតែខុសគ្នាដែរប៉ុន្តែខុសគ្នាជាលក្ខណៈភេទប្រុសភេទស្រីឃើញទេឬក៏ជាលក្ខណៈខុសគ្នាដោយផ្នែកប៉ុន្តែការប្រៀបធៀបនៅក្នុង comparison paragraph វិញគឺយើងអត់និយាយអញ្ចឹងទេយើងនិយាយថាលក្ខណៈដូចលក្ខណៈស្តៀងលក្ខណៈខុសគ្នាទៅលើអីខ្លះផ្នែកដែរប៉ុន្តែផ្នែកតូចក្នុងហ្នឹងតើមែនទេប៉ុន្តែនេះគឺនិយាយពីផ្នែកធំណានេះ show the different types or category នេះគឺនិយាយផ្នែកធំឧមាថាក្មេងប្រុសហើយនិងក្មេងស្រីខុសគ្នាគេផ្នែកធំរបស់គាត់គឺខុសគ្នាភេទតើអត់តើណាបាទទី2 differentiate between the parts of something មានលក្ខណៈខុសគ្នានៅផ្នែកអ្វីមួយផ្សេងទៀតបាទបើសិនតែគាត់ខុសគ្នាភេទតើទី2គាត់ខុសគ្នាទៅលើអីទៀតតើមែនទេបាទចឹងអាហ្នឹងហើយគឺ classification paragraph ប៉ុន្តែយើងបែងចែកជាផ្នែកយើងអត់បានបែងចែកនៅក្នុងរួមទេណាបើនៅក្នុង comparison paragraph មានតែយើងបែងចែកជារួមមានន័យថាយើងអត់បែងចែកជាផ្នែកនិយាយក្មេងប្រុសផ្សេងក្មេងស្រីផ្សេងមានន័យថានិយាយទាំងពីរហ្នឹងចូលគ្នាយើងរកចំណុចណាខុសគ្នានៅក្នុងហ្នឹងតែម្ដងអាហ្នឹងគេហៅថា comparison paragraph ប៉ុន្តែ classification paragraph វិញគឺយើងនិយាយអំពីចំណុចខុសគ្នាដែរប៉ុន្តែខុសគ្នាផ្នែកភេទធំផ្នែកធំតើណាបាទធំយើងបែងចែកដាច់ពីគ្នាបើសិនយើងនិយាយអំពីមួយ paragraph គឺនិយាយអំពីក្មេងប្រុសទៅហ៎មួយ paragraph ទៀតនិយាយពីក្មេងស្រីឃើញដាច់គ្នាប៉ិតហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថាជា classification paragraph តើណាកុំច្រឡំគ្នាពីហ្នឹងណាតើមានសំណួរអីសួរមក Welcome your question please អត់ទៅលោកគ្រូខ្ញុំសូមចេញមុនម៉ោងបានអត់លោកគ្រូដោយសារខាងខ្ញុំភ្លៀងស្ដាប់ពិបាកស្ដាប់លោកគ្រូចេញមុនម៉ោងអញ្ចឹងចាំមើលមេរៀនក្នុង YouTube ខ្ញុំទម្លាក់ចូលនៅក្នុងនេះឲ្យបាទចាំជួយ subscribe YouTube នោះខ្ញុំទម្លាក់មេរៀនចូលហ្នឹងណាបាទរាល់មេរៀនអីគឺខ្ញុំទម្លាក់មើលនៅបន្ថែមណាបាទតើដើម្បីការពារអាការស្ទាបបាទ Okay any question Yes any question មានសំណួរអីទៀត Any question តើបើអត់សំណួរចូលទៀតបាទ continue This is the example of the classification paragraph គេនិយាយអំពី runners បាទអ្នកអត្តពលកម្មមានអ្នករត់ប៉ុណ្ណឹងណាបាទតោះខ្ញុំត្រូវការ volunteer students I need volunteer students to read this paragraph please King Danet នៅហ្នឹង Danet King Danet Cầm liêng are you here Yes sir Okay please read this paragraph please Runner in the world of track and field there are 3 different types of runner sprinter middle distance runner and distance runner sprinter run the shortest distance and the rest may only last a few seconds sprinter are generally อะไรนู้ที่ Which one generally อะไรที่character ទី3ชอบline ទី3 Oh characterized by fast explosive muscular their runner are typically extremely muscular
The second type of runner, the middle distance runner, run longer races, such as the quarter mile dash or the 800 meter run. A good middle distance runner must be versatile. He or she must possess a combination of sprint and endurance. And cái chờ cái này nó Which sentence? chất phải out sprint and endurance. Cái này chất phải nó là chờ lineที่ผมเปิดค่ะ รอบไปคอมไปเลย below ค่ะ The finally distance physically speaking ở đây chờ ở đây nơi là lại lờ năng tích cho lờ năng tích cho chờ endurance này nè ấy yeah chờ okay endurance Endurance. The final type of runner is the distance runner. Physically speaking, a distance runner is on the other end of the spectrum from spectre. He or she typically is a team. Lean muscular tone and run races that are anywhere from 1600 to 10,000. 10,000, okay. 10,000 miles long. Distance runners are usually small and light because their races are longer and take more time to complete. Distance runners need to be mentally strong so that they can put forth their best performance over the duration of the race. Because of the variation, almost anyone can fit into one of the three running categories. Okay, thank you. So one more thing, the gentleman, Yang, are you here, Yang? Hello, Yang. Sarat. Raksa. Yes, sir. Okay, please, Sarat. Read this Hello, paragraph. sir. Yes, please. Read this paragraph. Hello, Yang. Okay, sir. What are you doing? You pay attention with your online or not? Yeah, sir. But actually, I'm slow. I'm like Okay, please. So now I can hear you clearly now. Yes. Okay. Runner in the world of the tall and the far, there are three different types of runner. Breaker, middle, distance runner, and distance runner. Distance chấm ngay. Where just a few seconds. Sprinter are generally characterized by fast, explosive mass. The runners are usually exactly max. The second type of runner, the middle distance runner, run longer races like us, the quarter mile, dash, or
a gold medal, the skate run must be so he or she must host a combination of the speed and the final type of runner is the skate runner. Psychology speaking, the skate runner is on the other end of the from skater. He or she typically is the sit mid toast and run rest that are anywhere from this state runner are usually small and light because their rests are longer and take more time to complete. Distance runners need to be mentally strong so that they can put forth their best perform over this duration of the race because of the version of mode anyone can fit into one of the three running categories. Okay, so thank you, Yang. Yes, thank you. Okay, so this is the example of the classification paragraph that we talk about runners. So who can tell me which word or which phrases that show about the classification paragraph? And the second question is that which sentences are show about the categories of the classification paragraph? Please. I give you 5 minutes to think and then tell me. Okay, are you ready? So which word that I divided into classification? Which words or phrases? Tetapi ឬក៏ជា clear មួយណាខ្លះដែលខ្ញុំបានបែងចែកវាជាថ្នាក់ជា category ឬ classification. Which words or phrases? Hello? Danet, are you here, Danet? Okay, any other bodies? Please. Everybody, you can answer. There are 3 different types of runner, teacher. What are they? Sprinters, middle distance runners, and distance runners, and sprinter run of the shortest distance, and the rest may only last a few seconds. And the characteristic like fast. Okay. And explosive muscle. Okay. Yes, thank you. So I need volunteer student. One more thing. My question again. Which words or phrases that show about classification? And the second question is that which sentences that show about the categories or
classification paragraph តើតាពាក្យឬក៏ phrase មួយណាខ្លះដែលបង្ហាញអំពី classification or category ហើយប្រយោគណាខ្លះដែលវាបង្ហាញអំពី classification paragraph រក្សា are you here Nara are you here hello no Saintly please Saintly Yes, sir. Yes. Please answer my question. Yes, sir. Cái button này cái splitter middle distance runner and distance runner. Splitter runner the shortest distance and the run may only the last of few seconds. Cái như thế.ต่อมาcái splitter are generally characterized by fast deployment musical. Cái yang biên miền là specific như thế này là cô. Yes. Okay, so thank you, Saintly. Yes, so sir. now we have to write together which word that show about the classification paragraph. So according to this classification paragraph that we talk about or focus on the runners, so I have to divide or separate it into 3 parts or 3 categories. The first one is sprinters. What is sprinter? I will explain it. And next, middle distance runners, and the last one is distance runner. So I just divide this in 3 categories. The first one I have to talk about sprinter, and second I have to talk about middle distance runner, and the last one I have to talk about distance runner. So the first one I have to talk about sprinter runner. What is sprinter runner? Sprinter runner, this is referred to those runners who are the shortest distance, who are running in shortest distance. We focus on the shortest distance, just only 1 kilometer or 2 kilometers. This is we call sprinter runner. And then I have to divide it the middle distance runner. What is middle distance runner? Middle distance runner, this is enough long directions. Okay, we can consider only 5 kilometer or 6 kilometer. Okay, and the last one distance runner, more than, refer to those runner who are run more than 10 kilometer. Okay, so this is we call distance runners. So I had to separate all these runner in 3 parts. The first one, sprinters until, okay, the explosive muscle. This is I talks about sprinter runner. And one more thing, the middle distance runner and until endurance. This is I call the middle distance runner. And the final one is distance runner. I focus until small and light in this one. I have to highlight like this. That is easy for you to understand. Okay? ចឹងចាប់ពីប្រយោគហ្នឹងមកដល់ហ្នឹងបាទហើយមួយទៀតចាប់ពីមកដល់នេះបាទហើយដល់ពេល distance runner wait in this yeah it is easy for you to understand បាទអញ្ចឹងឃើញប្រយោគខ្ញុំបែងចែកជា3ហ៎បាទ
ទី1ខ្ញុំនិយាយអំពី sprinter runner sprinter runner នោះគឺចង់សំដៅទៅលើអ្នករត់ដែលអ្នករត់ចម្ងាយបែបរយៈពេលមានន័យថារយៈចម្ងាយខ្លីបំផុតមានអាច1គីឡូឬ1គីឡូកន្លះទៅណាអានោះខ្ញុំបែងចែកហើយខ្ញុំត្រូវតែបញ្យល់អំពី characteristic ថាតើ sprinter runner ហ្នឹងគេសំដៅទៅលើអីឲ្យនិយមន័យរបស់វាមកហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំត្រូវតែសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើ characteristic របស់វាទី1 characteristic គឺអ្នកដែលចាត់ទុកថាជា sprinter runner នោះគឺគាត់ fast រត់ fast ទី2ខ្ញុំចាត់ទុកថាគាត់ជា sprinter runner នោះគឺដោយសារគាត់ explosive muscle មានន័យថាកម្លាំងសាច់ដុំរបស់គាត់គឺខ្លាំងមែនទែនគាត់រត់លឿនហើយនឹងកម្លាំងសាច់ដុំរបស់គាត់ខ្លាំងអញ្ចឹងអានឹងហើយគឺជា specific characteristic ដែលយើងបាននិយាយគ្នានៅក្នុងទ្រឹស្ដីមុនហ្នឹងតើមែនទេអញ្ចឹងគឺខ្ញុំបែងចែកខ្ញុំអត់ប្រៀបធៀបគ្នាគឺខ្ញុំបែងចែកមានន័យថាខ្ញុំត្រូវតែទី1ខ្ញុំត្រូវតែនិយាយអំពីប្រយោគមួយខ្ញុំត្រូវនិយាយអំពីតែ sprinter runner មួយទេដល់ទៅពេលមួយទៀតខ្ញុំនិយាយអំពីបានអ្នករត់ចម្ងាយរយៈអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលល្មមមានរយៈចម្ងាយល្មមគេឲ្យឈ្មោះថា middle distance runner អញ្ចឹង middle distance runner នោះគឺ runs longer race មានន័យថាគាត់គឺជាអ្នករត់ប៉ុណ្ណាប៉ុន្តែរយៈចម្ងាយគឺល្មមដែលយើងអាចរត់បានតើណាអញ្ចឹង such as quarter mile dash មានន័យថាអាចលើមានន័យថាគាត់អាចរត់ចម្ងាយរយៈពេល4ម៉ាយបាទ1ម៉ាយគឺស្មើ1.ប្រមាណនេះបាទ1.ជាងបាទឬក៏800ម៉ែត្របាទ800ម៉ែត្រគាត់រត់រយៈពេលចន្លោះហ្នឹងណាបាទបើមិន quarter mile dash ឬក៏800ម៉ែត្រណាអាហ្នឹងគឺចាត់ទុកជា middle distance runner អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវតែសង្កត់ធ្ងន់មួយទៀតសង្កត់ធ្ងន់ថាយើងចាត់ទុកថាគាត់ជា middle distance runner បានលុះត្រាតែអីគេ must be versatile បាទ must be versatile មានន័យថាម៉េច he or she must possesses combination of speed and endurance មានន័យថាអ្នកដែលរត់រយៈពេលចម្ងាយល្មមហ្នឹងទាល់តែគាត់ versatile គឺសំដៅទៅលើល្បឿនរបស់គាត់លឿនហើយគាត់មានភាពអត់ធ្មត់តោះណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងហើយគឺខ្ញុំសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើលក្ខណៈពិសេសរបស់គាត់ focus ទៅលើល្បឿនគាត់ focus ទៅលើភាពអត់ធ្មត់របស់គាត់ទោះបីជាគាត់ដាច់ពីសត្រូវរបស់គាត់ស្ដាច់ពីការប្រណាំងរបស់គាត់ក្នុងរយៈពេលមួយឆ្ងាយក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់មាន endurance ភាពអត់ធ្មត់តើមែនទេអញ្ចឹងអាទាំងអស់ហ្នឹងហើយ speed ហើយនិង endurance ហ្នឹងហើយគឺជា specific categorize or characteristics របស់គាត់តើមែនទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបែងចែកឃើញអត់មានភាពធៀបទេឃើញបែងចែកនិយាយដាច់គ្នាទី1ខ្ញុំនិយាយអំពីអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលខ្លីបំផុតទី2ខ្ញុំនិយាយពីអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលល្មមហើយចុងក្រោយគេខ្ញុំនិយាយអំពីអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលមួយវែងគេឲ្យឈ្មោះថា distance runner ឃើញទេអញ្ចឹងអានោះយើងបាន2ឃើញទេដល់ទៅពេលhighlightកំហមួយទៀត the final type of runner is the distance runner អញ្ចឹងគេថាអ្នករត់ចម្ងាយចុងក្រោយគេឲ្យឈ្មោះថា distance runner មានអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលវែងអាហ្នឹងគេ focus ទៅលើអី physically speaking មានន័យថាបើសិនយើងនិយាយអំពីរាងកាយរបស់គាត់វិញ a distance runner is on the end of spectrum from sprinter បើសិនយើងនិយាយអំពីលក្ខណៈរបស់ distance runner វិញគឺគាត់វិវត្តចេញមកពីអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលខ្លីនេះគាត់វិវត្តយ៉ាងម៉េចមានន័យថា he or she typically is a thin គឺជាមនុស្សដែលស្គម lean muscle មានន័យថា lean muscle tone មានន័យថាសាច់ដុំរបស់គាត់ហ្នឹងគឺស្គមហើយខ្លាំងទៀតមិនមែនន័យថាគាត់មានមេតស្គមហើយសាច់ដុំរបស់គាត់គឺអត់ខ្លាំងទេគឺខ្លាំងទៀតតើមែនទេហើយគាត់គឺជាអ្នករត់ប្រណាំងបានគ្រប់កលៈទេសៈទាំងអស់ចាប់ពី1000 1គីឡូជាង1600រហូតដល់10000ម៉ែត្រឃើញទេបាទ1ម៉ែត្រស្មើប៉ុន្មានគីឡូ1គីឡូស្មើប៉ុន្មានម៉ែត្រគីឡូ1000ម៉ែត្រមែនទេ Hello បានលោកគ្រូ បាទ ចាលោក អញ្ចឹងបាទដល់ពេលយើងនិយាយអំពី distance runner ហ្នឹងគឺគាត់រត់ចាប់ពីបាទ1600ម៉ែត្ររហូតដល់10000ម៉ែត្រអាហ្នឹងគឺគេឲ្យឈ្មោះថា distance runner អាហ្នឹងគឺគាត់ឲ្យយមន័យរបស់ distance runner ឯណា
ដល់ទៅពេលយើងនិយាយអំពីលក្ខណៈពិសេសរបស់គាត់វិញមានន័យថាម៉េចរាងកាយរបស់គាត់ small បាទស៊ីនល្មមទេហើយរាងកាយរបស់គាត់ភ្លឺតែម្ដងមានន័យថាអត់មានជាតិខ្លាញ់ជាតិអីទេ light នៃហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើអត់ជាតិខ្លាញ់ហើយមួយទៀតលក្ខណៈពិសេសរបស់គាត់គេថា because their racings are longer and takes more time to complete distance runner need to be mental strong ឃើញទេមិនត្រឹមតែរាងកាយរបស់គាត់ស្គមសាច់ដុំរបស់គាត់ខ្លាំងហើយរាងកាយរបស់គាត់អត់មានខ្លាំងទេប៉ុន្តែ distance runner ហ្នឹងគាត់ក៏ខ្លាំងទៅលើអីគេ mental ណាផ្លូវបញ្ញាផងដែរមានន័យថាបើសិនតែគាត់រត់ប៉ុណ្ណាម្ដងអញ្ចឹង distance runner គាត់ត្រូវតែរកវិធីសាស្ត្រអីដើម្បីឲ្យឈ្នះគូប្រកួតរបស់គាត់ត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងគាត់មិនត្រឹមតែខ្លាំងទៅលើរូបរាងកាយរបស់គាត់ទេ physical របស់គាត់ទេគឺគាត់ខ្លាំងទៅលើ mental strong ទៀតអញ្ចឹងណា so that they can put forth their best performance over the duration of the race ដូច្នេះហើយនៅពេលដែលគាត់ចេះប្រើប្រាស់វិធីសាស្ត្រទាំងអស់ដើម្បីបំបាក់គូប្រកួតរបស់គាត់ដូច្នេះគាត់តែងទទួលបានជោគជ័យនៅរាល់ការប្រកួតទាំងអស់បាទនេះអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអត់មានប្រៀបធៀបគ្នាខ្ញុំនិយាយបាទនិយាយតែលក្ខណៈបាទលក្ខណៈអ្វីដែល sprinter មានអ្វីដែល middle distance runner មានអ្វីដែល distance runner មានឃើញទេអញ្ចឹងអត់មានលក្ខណៈប្រៀបធៀបគ្នាទេយើងនិយាយតែលក្ខណៈពិសេសរៀងៗខ្លួនអត់មានលក្ខណៈប្រៀបធៀបគ្នានិយាយប្រយោគដាច់ពីគ្នាប៉ុន្តែបើសិនជានិយាយអំពី comparison paragraph វិញគឺយើងនិយាយតែប្រយោគតែមួយហើយយើងប្រៀបធៀបគ្នាបាទនេះប្រៀបធៀបគ្នាឧបមាថាតែអា sprinter runner ហើយនឹង middle runner វាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចយើងនិយាយមកហ៎ sprinter runner គឺរត់ខ្លីជាងបាទដល់ពេលអានេះគឺរត់ខ្លីល្មមទៅបាទអាហ្នឹងយើងប្រៀបធៀបគ្នាប៉ុន្តែអានេះគឺយើងអត់និយាយប្រៀបធៀបគ្នាទេគឺយើងបែងចែកនិយាយដាច់ពីគ្នាមកប្រយោគតែមួយនិយាយនេះតើម៉ែនេះតោះមានសំណួរអីលើកឡើង Hello Hello sir. Yes any question please raise your question teacher ចុះពេល concluding sentence យើងសរុបវាទាំងអស់មែនទេបាទ concluding sentence យើងអាចសរុបវាបាទសរុបវាទាំងអស់ហើយយើងអាចបញ្ចេញមតិយោបល់របស់យើងបាននៅក្នុងហ្នឹងបាទប៉ុន្តែករណីនេះខ្ញុំអត់ទៅសេតើតើ concluding sentence នេះសារវិញពេកខ្ញុំចង់បញ្យល់តែចំណុចណាដែលខ្លឹមមានន័យថាអ្វីដែលជា classification paragraph ខ្ញុំអត់ទាន់សរុបទេណាបាទតើណានេះតាមប្រយោគរបស់យើងតើ paragraph របស់យើងអត់ទាន់ពេញលេញព្រោះខ្ញុំខ្វះកន្លែង concluding sentence តើណាអានេះខ្ញុំគ្រាន់តែពន្យល់ខ្លឹមមានន័យថាខ្ញុំឲ្យបងប្អូនស្គាល់ថាតើអា classification paragraph ទៅលើអីទី1ដូចខ្ញុំនិយាយនេះគេខ្ញុំនិយាយអំពីអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលខ្លីបំផុតអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលល្មមអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលវែងឃើញទេមានន័យរយៈចម្ងាយវែងមានរយៈពេលរយៈចម្ងាយវែងអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលអ្នករត់ចម្ងាយខ្លីអ្នករត់ចម្ងាយល្មមនិងអ្នករត់ចម្ងាយរយៈចម្ងាយវែងអញ្ចឹងខ្ញុំបែងចែកគ្រាន់តែបញ្យល់ខ្លឹមកន្លែងហ្នឹងទេណាប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវទៅសេមួយទៀតគឺ concluding sentence បាទ concluding sentence យើងអាចសរុបមកថាបើយើងនិយាយអំពីដល់ sprinter runner គឺសំដៅទៅលើអ្នករយៈពេលអ្នករត់ចម្ងាយរយៈពេលខ្លីបើយើងនិយាយអំពី middle distance runner គឺយើងសំដៅទៅលើអ្នករត់ចម្ងាយមធ្យមល្មមដល់ពេលយើងនិយាយអំពី distance runner គឺយើងសំដៅទៅលើអ្នករត់ចម្ងាយរយៈចម្ងាយវែងអានោះយើងសរុបមតិរបស់យើងប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ពន្យល់ពីចំណុចខ្លឹមនៃ classification paragraph ទេតើមែនទេបងអូន Hello ម្ចាស់សំណួរខ្ញុំឆ្លើយសំណួរអត់ទេខ្ញុំឆ្លើយសំណួរបងអូនទេតើលោកគ្រូបាទតើលោកគ្រូណាបាទអូនអត់តើដែរតើលោកគ្រូបាទតើមានសំណួរអីទេ Any question No teacher Okay if no question so we move to the next So go to number 5 the last one the last paragraph subject verb agreement according to your understanding so what is subject verb agreement please tell me according to your understanding
Such an agreement nominal nó bên đây dương vậy đó subject verb agreement dương trong nào lựa this part is very important singular and plural singular and plural of what of subject or verb verb teacher verb agree only with verb. Yeah. Okay, and how about subjects? And how about subject? Subject agree with a singular. Yeah. Okay, thank you. Okay, one more thing, please. One more thing. According to your understanding, right or wrong, it doesn't matter. Right or wrong, it doesn't matter, please. Nara, are you here, Nara? Chan Mui? Mok Chan Mui? Yeah, teacher. Yes. So according to your understanding, what is subject verb agreement? Subject verb agreement is mean that like singular subject must be agree with singular, and plural subjects must be agree with singular. With plural. Plural of what? Plural verb. Okay, plural verb. Okay, thank you for your answer. So when we talk about subject and verb agreement, we refer to subject and verb must be agreement together. It means that if subject is plural, the verb must be in plural. If subject is singular, the verb must be in singular. Okay? So this is the definition. Normally, subject verb agreement rule for the present simple. This is we focus on the present simple. But in here, I have to explain you all, not only the present simple, any sentence that you write, because related to your writings, you have to mention all tenses, not only the present, you have to mention in past and futures as well as present. Here, singular subject must agree with singular verb. Okay, if the subject is singular, the verb must be singular verb. If the subject is plural, the verb must be plural. Here are some common rules of subject verb agreement. ចឹងខាងក្រោមនេះគឺជាបាទក្បួនច្បាប់មួយចំនួនដែលយើងចែកអំពី subject verb agreement មានអីខ្លះ The object of the prepositional phrase is not the object of the sentence. បើសិនជាកម្មបទដែលវាស្ថិតនៅខាងក្រោយ prepositional phrase អញ្ចឹងអាកម្មបទដែលស្ថិតនៅខាងក្រោយ prepositional phrase ហ្នឹងគឺវាមិនមែនដើរតួជា subject នៃប្រយោគទេឧទាហរណ៍ The main product of Brazil អញ្ចឹងអាណា object គឺ Brazil ប៉ុន្តែ Brazil មិនមែនដើរតួជា subject ទេហើយនឹង Colombia មិនដើរតួជា subject របស់កិរិយាសព្ទ is ទេដោយសារវានៅជាប់អីគេជាប់ preposition of អញ្ចឹង of Brazil ហើយនឹង Colombia នេះវាដើរតួជា prepositional phrase មូលហេតុបាន prepositional phrase prepositional phrase អូនចាំគឺយើងយក preposition បូក noun ឲ្យតែ preposition បូកមួយ noun អាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថា prepositional phrase ហើយ prepositional phrase នៅពេលដែលវាប្រើជាមួយនាមដែលនៅខាងមុខវាអញ្ចឹង prepositional phrase វាមិនមែនដើរតួជា subject របស់កិរិយាសព្ទទេស្គាល់បានទេដោយករណីប្រយោគអញ្ចឹង the main product អញ្ចឹង main product គេដើរតួជា subject ផ្ទាល់របស់កិរិយាសព្ទគេ is មូលហេតុដាក់ is ដោយសារ subject របស់វា main product នេះអូនមានឃើញបន្ថែមអីហើយអត់មានឃើញបន្ថែមអីហើយអត់
អត់ទេមែនទេបាទបើ subject របស់វា singular អញ្ចឹងកិរិយាសព្ទរបស់វាគឺត្រូវ singular ដូចគ្នាឃើញទេអញ្ចឹង singular ដែលស័ក្តិសមជាមួយ main product បានគឺ verb to be is តើមែនទេតើអត់ តនលោកគ្រូ មានអត់តន់ប្រាប់ណាបាទខ្ញុំ remove ទៅមុខទៀត continue number 2 the noun after there is there are is the subject of the sentence អញ្ចឹងចំពោះនាមណាដែលប្រើបន្ទាប់ចំពោះនាមណាដែលប្រើបន្ទាប់ពីពាក្យ there is ហើយនឹង there are ខ្ញុំនិយាយថា there is there are មួយណាអញ្ចឹងនាមដែលស្ថិតនៅខាងក្រោយ there is there are ហ្នឹងហើយវាដើរតួជា subject របស់ sentence ឧទាហរណ៍ there are girls here មានក្មេងស្រីជាច្រើនមិនដឹងប្រមាណទេព្រោះបន្ថែម s យើងអត់ដឹងចំនួនកំណត់នៅទីនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងណាដើរតួជា subject គឺ girl ទេណាមិន there ណាចំណាំកន្លែងហ្នឹងណាមិន there នេះដើរតួជា subject ណាគឺ girl ហើយដល់សំណួរសួរថាចុះឈើអាហ្នឹងមិនបានអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងដែរអាហ្នឹងគឺជាក្បួនច្បាប់របស់វាព្រោះក្បួនច្បាប់តែគេចែងមកមិនគឺអញ្ចឹងហើយអត់អាចផ្លាស់ប្ដូរបានទេនៅក្នុងវេយ្យាករណ៍ភាសាអង់គ្លេសតើបានអត់បងប្អូនចង់ផ្លាស់ប្ដូរមានតែខុសអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចំណាំថាឲ្យតែនាមទាំងឡាយណាដែលស្ថិតនៅខាងក្រោយ there is ហើយនឹង there are គឺនាមនោះហើយដើរតួជា subject នៅក្នុងប្រយោគទាំងមូលហ្នឹងអញ្ចឹងដូចជា there are girls here អញ្ចឹង there នេះមិនមែនដើរតួជា subject របស់កិរិយាសព្ទ verb to be are ទេគឺពាក្យ girl ឃើញ girl ស្ថិតនៅខាងក្រោយ there are ឃើញទេអញ្ចឹង girl នឹងហើយគឺដើរតួជា subject របស់កិរិយាសព្ទ verb to be are ទីហោទី2 there is a girl here មានក្មេងស្រីម្នាក់នៅទីនេះប្រាប់ខ្ញុំមួយណាដើរតួជា subject នៅក្នុងប្រយោគណាWhich one is a girl Okay a girl thank you ចឹង a girl ដើរតួជា subject នៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងហើយណាដើរតួជាកិរិយាសព្ទរបស់ពាក្យ a girl មួយណា is បាទ is ឃើញទេអញ្ចឹងបងអូនចាំបានណាសរុបមកវិញ in conclusion when the nouns used with there is and there are the noun that stand after there is there are they must be subject of the sentence you have to remember and the question you ask me why teacher this is the rule in the grammar rule we cannot change if you can change they will be wrong or it will be wrong you get it ចាអាហ្នឹងគឺជាក្បួនច្បាប់របស់វាក្បួនច្បាប់នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសវេយ្យាករណ៍យើងអាចផ្លាស់ប្ដូរបានទេបើយើងផ្លាស់ប្ដូរគឺមានតែខុសបានទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺអូនត្រូវចាំហើយសួរខ្ញុំមូលហេតុបានអញ្ចឹងអាហ្នឹងក្បួនច្បាប់របស់វាចែងមកអញ្ចឹង Number 3 pronouns with every some or any are always singular ឃើញទេអញ្ចឹងសព្វនាមស្គាល់សព្វនាម pronoun how many pronouns are there in English your assignment បាទនៅណាប៉ះ topic នោះគឺមានណាស្គាល់ pronoun ទេអ្វីទៅជា pronoun សព្វនាមនេះខ្មែរតោះ please answer I think pronoun refer noun okay pronoun refer to noun okay it is Okay thank you កាលណាយើងនិយាយអំពី pronoun យើងអត់ប្រើពាក្យ refer តែកាលណា refer វាអាចច្រឡំជាមួយគុណនាមព្រោះគុណនាមគឺបញ្ជាក់ន័យនាមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យ pronoun refer to the noun that instead of noun refer to the word that instead of noun អញ្ចឹង pronoun សព្វនាមគឺជាពាក្យទាំងឡាយណាដែលជំនួសន័យឲ្យនាមឧទាហរណ៍ថា Dara is a boy he is a clever student អញ្ចឹង he ហ្នឹងគឺជំនួសអីគេ he ហ្នឹងដើរតួជា pronoun ណាដែលជំនួសអីគេជំនួស noun មួយណាគឺ noun ដែរបានទេអញ្ចឹង pronoun with every some
or any are always singular អញ្ចឹងគេថា every some ហើយនឹង any ហ្នឹងគឺតែងតែឯកវចនៈជានិច្ច nouns with each and every are also singular ហើយនាមដែលប្រើជាមួយនឹង each ហើយនឹង every គឺត្រូវតែ singular ជានិច្ចឧទាហរណ៍ every girl មិន every ហើយ girl ដាក់ a ណាអត់ទេណាព្រោះក្បួនច្បាប់របស់គេនិយាយហៅថានាមណាដែលប្រើជាមួយនឹងពាក្យ every នេះគឺត្រូវតែ singular ជានិច្ចមានន័យថាអត់មានបន្ថែម s នៅខាងក្រោយនាមនោះទេលើកមុនបងអូនធ្លាប់ថែមយ៉ាងហ៎ធ្លាប់ចំណុចហ្នឹងមើលនិយាយដល់ស្មោះត្រង់ហ្នឹងធ្លាប់ចា៎បាទអញ្ចឹងចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅឲ្យតែនាមដែលប្រើខាងក្រោយពី each ប្រើខាងក្រោយពី every គឺបងអូនអត់ដាក់ s ទេគឺតែងតែ singular ជានិច្ចហើយកាលណាវា singular ហើយកិរិយាសព្ទដែលប្រើនៅបន្ទាប់ពីវាគឺត្រូវតែជា singular ដែរតើបានអត់ដោយបងអូនគឺឧទាហរណ៍ every girl អត់មាន every girls ទេ every girl has her own beauty បាទណាអូខេអញ្ចឹង thank you ចាំសប្តាហ៍ក្រោយខ្ញុំបន្ថែមនេះមួយទៀតណាបាទ thank you for today so it's time now but before we just say goodbye I would like to explain you related to your assignment okay assignment work your assignment work